Так, неки легендарный машин. Барма каски? Родной есть сабы. Багажник это пять номер. Азмас мажими? Нет, мажими да. Мажими да. Машин полный родной дит. Толмаем из багажника для курса. Любой из того. Любой из того проверит кем. Барде да. Алдын крельмен не открыл да. Крель да. Дорога дебри. Панфер узертуз бедный. Ассаламу алейкум, каналымыздың көрушілері. Бүгін 10 март 2024 жыл. Так, Нүкіс машин базарына айналып шықтым. Видеоларымыз 3 бөлімнен барады. Тәмде сатылған машиналар бар. Олардан кеште шығарамын. Ол менен осы 4 бөлім болады. Құдай қаласа, алғанда сатқанға да берекетін берсін деп қаламыз. Мына Telegram группаға қосылсаңыз, ол жерде базарға шығып қалған машиналарды көрсеңіз болады. Алсаңыз болады, сатсаңыз болады. Тәмде кіріп кетіген ораза айым мәрік болсын. Ораза сатылғанға Ordalarınız Allah derginde kabul olsun. Biz videomuzu başlayalımız onda. Alganı da satkanı da bereketin versin. Tadıcını patolog tahta koyup değil mi? Adı Ruslan'ın özü 95 kilo. Yani tanıdı. Bir şey kırıp göremiz mi? Batı tutulur. Renewal'ından geçseniz. Renewal Mertay'dan 10% evet. Skitki var. Skitkisi var. 2015 жылы екен деген металл игрегінде спарктен көремін дегендерге пробег қанша болды? 186 мың жүріп тұрыпты. Тестей жүріп тұрған дейді. Майда шиде бар ма каскі? Родной есабы. Багажда кетті деп етін оғыр болған. Родной есабы. Так, ішкі салонларымыз. Машина екінші позиция ма? Екінші позиция бар. Екінші позиция, металлы бар. Так, балонларымыз жақсы. Задний камералар, машина жылтырап тұрыпты. 2015 дедік, қанша айтып отырсыз? 82 келісеміз. 82 айтып келісіп береміз. Айбына лавабой. А, лавабойда жарық бар екен да, иә? Өзің родной болғаннан алмастырмай отырсың. Так, алмастырсақ жөн деп ойлауы мүмкін дейсің, иә? Ауа. Қанша қайталамыз? Келісеміз. Келісеміз. Вариант қандай? Вариант нақ болып тұр. Нақ болып тұрыпты. Қайдың машина? Қожелі. Қожелі. Телефон? 90 90лық 592 салават 10 салават деп хабарласа бересіздер. Так, 13 пе еді? 2013 бірінші позиция машин. Так, бұл металл игреңде. Каска қандай екен? Каска бар. Страшный емес пе? Жақсы, страшный жоқ. Аха, майда жүрде каска бар. Так, метаны бар, иә? Айда жиде краскілер бар, метаны бар. Заводской дискілермен тұрды. Чехолы, полиге. Екен рөлдеріміз алмастырылған. Рөл қойылған. Неше айтамыз? Бірінші позиция, мен сұрап көр. 67 келісеміз. 67 миллион айтып, келістіп береміз, құдай қаласа. Бар, Ренур Бум каналынан көріп көрсе, скидкалар бар. Аха. Так. 2013. 13. Каналдың атын айтып келсеңіз, құдай қаласа, нормально қылып беріп жіберемін дейді. Ол жерде машина болам, иә? 90 592 592 10 10 10 деп хабарласа берді екенсіздер. 1984 жыл дейді. Mercedes Benz. Так, неге легендарный машин? Бұл краска болған ба, полный? Полировка істелген, майда шүйде краскасы бар. Майда шүйде краскасы бар, иә? Онда полный емес, иә? Дизельный мотор дейді ғой. 84-тің машина болса да онда страшный херіп кеткен жерлер жоқ. Мотор қандай? Кішілік. 3.2 объем. Расход қандай болады? 108. 108 жеп тұрды. Бұның запчасы табыла ма? Табылады. Қайерден істету керек қазіргі уақытта? Майда шүйде ремонт бар. Майда шүйде бар, иә? Жағын радиатордан ремонт керек. Айдасаң айдап жүре бересің ба? Айдасаң айдап жүре бересің. Так, солярка дедіңіз бе? Жыл болмайын ба? Мен қатысып қаласың ба? Так, мінекей ішкі салонлары. Мотор май жемей ме? Жоқ, енді жеп басылады. Енді жеп басылады, иә? Коробка? Коробка саз. Саз. Так, мінекей арт көрінісілеріміз. Қанша айтып отырсыз бұны? Бұнбасын келісеміз бірақ ауыл. Келіскенде пәлен сом десек соған қарап тұрмыз, оны кетеді ғой. 30-тың атрафында деп. 30-тың атрафындағы машин. Доғырға да беріп жібереміз ғой, иә? 10-15 мен беремін ғой. 10-15 мен доғырға да беріп жібереміз дейді. Наққа нормально келістіп береміз, құдай қаласа. Алмастар жіберетін вариантлар бар ма? Nexia 1, Matiz, Satis болса. Бар. Ондай ем бар, иә?
Kayırın maşını? Güne kalan. Güne kalan. Nöksün maşını. Nömer ne şey? 90. 90'lık? 702. 702. 9001. 9001. Peki, meski kızıqışlar olsa, bılay-bılay ayıman deseniz, şimdi kocalıqa, atız-bazıqa, mayda jüde sauda-pauda'a da oladı. Söylesip görüp öresiler. Nekse bir soru aytılağım, neken 2008 yılı eken. Trambulev aya? Atan neşe? 1.5 mi? Donz 1.5. Так, полный грашмен машин. Куят. Крышада жок. Крышада жок, баса жагын бар гасын. Капталларында. Капталларында бар, капотта бар. Пробег истемей кенай буң, я? Пробегі тросы жоқ па. Истемей дәзір, я. Балынламыз тозып кеткен екен. Метаны бар, я? Метаны бар, бензин бар. Май жеме мотор? Азмас. Азмас май жеме? Жоқ, май жемейді. Май жемейді. Саз ба коробка қада бойлар? Коробка. 2'den azmış çıkardı. Tak. Kança deyiz buna? Ha? Kança bakası? 42. 42 milyon aytamız. Kelsen. Kelsemiz. Doğu burga ne? Ya, nakka. Tek nakka mı? Kançalığa berip kalacaksın. 38. Ya o sal kaytayak jene. Tak 38'ge berim deyip maşın. 42 milyon aytıp oturdu. 35'in doğu reklesi bulmayın mı? 37 olsa болады. 37 olsa болады. Жене қайтасыз қой. Коробканың несінен қайттым. Коробканың несінен қайттым дейді. Так, қайырды машина? Саранша. Саранчаң машина. Номері неше? 99. 99. 180. 180. 0225. 0225. Сөйлесіп көресіздер. Вот, саудасын берсін. Мынау нешінші жыл екен? 99. 99-шы жыл неше бір? Трамблер ма? Трамблер ғой. Жағдайы қалай машина? Жағдайы жақсы, сол көзігінде қазанда жұмысы бар. Көзігінде жұмысы бар. Не қылды? Ланжеронлар нелер? Иә, олар жақсы. Одар-одар болды машина? Иә. Тек алдын капотында краска бар, артта бар. Артында алдын капотта краска бар. Расход шығаратын жері қандай? Сол кузовына. Кузовына. Көзі берді. А, қадабойна азанда көру керек. Коробка жақсы ма? Коробка жақсы. Мотор май жетіп тұрған жоқ па? Аха. Қанша дейсіз бұны? 40 айтамыз. 40 миллион айтамыз сізге. Келістіреміз. Variant var mı? Tek nakka. Tek nakka dedi. 40'tan kaçı kaçı veresiz? 40'tan kaçı veresiz? 30'da görürük lese bulama? Yok. Odan otun görürük. Akançatilin 35 olup. Akançatilin 35 dedi. Tak, kayır mı aşın? Takataştık. Takataştık. Nomer neşe? 90'lık. 90'lık. 590. 590. 13-15. 13-15. Söylesip görüp veresizler. 2014 yıl. 1.6 o ya? Evet. Donsuz 1.6. Bamper uzgertilgene gine ya? Parlar ne? Parlar ya, laminat basılıp. Laminat basılgan. Aldığın bir zat tiydi mi diyeyim ne? Ağabey tiydi. Kapatta da krasi var eken de. Yağdayı kalayım motorun. Normalde. Kıtay mı cimi? Yok, mı cimi. Garantiya? Garantiya. Kada boyumuz karakunuz ne? Normalde. Normalde. Ne yaklarında krasi kanday? Tek yeteklerinde var. Tek yeteklerinde krasi var. Parabeyi kança buldu? 284'ünde yaşamalı. 284'ünde koyabiliriz onda ya? 84'ün bu olup da o da. Сәл өтөм бара тұрған екен. Так. Арты қалай? Аты нормально. Бампер алмастырдыңыз ба? Жоқ, жоқ, алмастырдым. Өзінікі ғой, а? Өзінікі. Краска орылған екен, а? Краска орылған. Аха. Так, қанша деп отырсыз? 75 айтылды. 75 миллион айтылып отырған екен. Договорға бар ма? Иә, иә. Қандай вариант қыла аламыз? Нақтан басқа. Қараса алмаймыз ба? Иә, иә, қараса алмаймыз. Машина сұрамады ма? Кибетте болса да. Сұрап отыр ғой. Нешеге сұрап тұрды? 70'ten tömenge sorup. 70'ten tömenge sorup tuttu. Bitti mi? Ya ya 70'ten tömenge. 70'ten duygu reklı bu atırsız mı? 70'ten ötse. 70'ten ötse. Özüne de bitmiyor mu 70'ten? Zaman o kadar kore görürüz. Aha, zaman o kadar söylesi kore mi ziydi. 70'te duygu reklı bu oturgan eken. Az anda karasatın yerim yok eken ya. Kayırın başına? Nöksütkü. Nöksütkü. Nömeresi neşi? 97'lik. 97'li. 474. 474. 87-99. 87-99. Сөйлесіп көріп өресілер. 2019 жыл көлд. Так, балаңларымыз тозып кеткен екен, е? Краска қайырленді бар? Краска накрылығы. Накрылығы да бар, е? Краска. Наған өттім өтпеді ме? Да. Тек крылада ма? Басқа жағы родной ма? Родной. Клапан неше мәрте ашылды? Клапан 2 мәрте ашылды. Пробег қанша? 107 мың жүріп тұрыпты. Метаны бар. Простой метан. Мынақтар таза ғой, а? Таза ғой. Мхм. Так. Екінші позиция машина. Простой метаны бар, антирадар, бидирекстратор, родной шығылары. 90-лық метан ғой, а? Ау, 90-лық. Қанша айтып отырсыз?
135 milyon айтамыз эле. Келиштирамыз. Канчада келиштире алат экенбиз? 30га. 30га? Сал түшүнкүрөйк жана. Азмас, 30дан. Каналдан келсе көрөбүз. Айтабыз. Каналдан келсе жана айтабыз ба? Так, 135 миллион айтып отуруп, варианты барбы? Вариант нак аптекредит. Нак менен аптекредит. Азгандай карасатын жерлер жокпа? Болот, көрөбүз. Болот, э? Караса алабыз. Кайрыл машина? Болот. Коңураттын машина, телефонуңуз? 93. 93'ten? 260-96-61. Сөйлөсүп көрө бересиздер. Так, 2010-жыл экен эки кып-кызыл цветтеги машина айдыман дегендерден кийин көбүнесе айыл кыздарым сайдыды го. Карындасына, анасына, башкасына салып айтам дегендерге 2010-жыл экен. Краска кандай болду машинанын? Краска таза деп. Краска мына крелде бар деди, арт крел азмаз бар деди. Алдын крел менен мына крелде. Крел дагы дароо деп. Памперди өзгөртүңүз бе деди? Я родной өзүм. Родной ма? Крас дейді ма? Бұл родной часы бәрі. Қанша жүрген? 194. 194 мың жүріп тұрған машина. Так. Аха, кондерлер хаммес дейді дейді. Шихол поликлері. Бәрі бар, метаны бар. Қанша дейсіз бұл? Агаш, метаны ашай ба? Так, шарт емес ба, ашу? Бақасы қанша дейсіз? 48 миллион айтылады. Келсе эмес. Договорго не? Договор. Чере спонсор болсо. Чере спонсор болсо. Аха. Вариант жок болсо, э? Вариант жок. Караса алмайбыз. Караса 5 миллион, 5 миллион болсо караса. Аха, 3-4 миллион, 5 миллион болсо азгандай карасатын жери бар. Кайрыл машин? Нөксү Сабанбайда турабыз. Сабанбайда турабыз дейт нөксүн машина. Телефонуңузду айтып берем. 93'ten 363 77-61 сөйлөшүп көрө бересиздер. Оп, машинада алып койгон. 2016 жыл экен. Nexia 2. Так. 105 000 дедиңиз бе, пробегин? 4 000. 104 000 жүргөн. Кандай экен астылары? Оор иши. Серги жок ба? Родной го, э? Родной. Радио родной, катылмаган, свече коюп, бар өйдүктөр. Ага. 1.6 го дедиңиз. 1.6. Так, краскасы кандай? Я, эсем бирсе төк. Şirmedi mi? Ne de şeydi? Ha. Tak prosto hidrolik ha? Ha. Hı hı. İşte salonlar. Tak. Asfalt çok kumaş mı? Yok yok. Ya da yaksa. Kurs tortum jürgen dit Nexia 1. A Nexia 1 de 6. Kança verdiniz? 90 milyon aytıp otur. 90 milyon aytıp oturmuş. Келиштиретин жери кандай? 2-3 миллион кайтабыз. 5-6 миллион кайта алабыз ба? Эгер 86 алып сурап эле. 86га сурап эле, э? Аха. Варианты барбы болсо? Нак пулдан болсо? Кайдан басасың деп? Кредитте турган жокпу машина? Я, я. Басачпа, э? Аха. Кайрыл машина? Коңурат. Коңураттыкы 90 миллион айтабыз дейди, 1-2 сом кайтабыз дейди. Кайрыл машина дедиңиз? Коңураттын машина, э? Телефонуңуз неше? 91 көзүнө. 91'den 378 378 58 58 05 05 сөйлөшүп көрө бересиздер. 2020 жыл Gentra. Так, пробеги канча болду? Жүргөнү канча болду? 119 000 жүргөн экен. Краска? Майда шидеси бар, э? 119 000 жүрүп турту деген. Метан бар го, э? Так, подогрев сиденья. Полихлор бар, чехол керек. Евро-метан, майда жүзде краскалары бар экен. Бахасын канча айтасыз? Бахасын 133 миллион айтып отурду. Келиштиремиз дейди. Кредит нак. Кредитте турган жок па? Канча чыгат башлангычына? 35-38 атрапында башлангычына жетип калады. Так, кайрыл машина? Нөксүткү. Номерсин иши? 99. 99? 074. 074. 1976. Сөйлөсө бересиздер. 2020 жыл. Nexia 3'ten көрөмүз. Так, канча жүргөн ага? Канча жүргөн? 67 000. Кайтарылмаган родной пробег дейди. Краска кандай? Краска аз көрсөтөм. Ак бампериминде бар. Кытай жерде. Мына жерин бояттым азыр пет болуп турду. Адам негинен бар экен да, э? Деталда жок ба? Пассажирде жок. Таза, э? Так.
salonlarımız. Şekol poligi. Video rekstratoru. Metanı var. Midigar pultu var. Midigar pultu da var. Balonlamış şahsı. Kanca deyiz? 120 aytamız. 120 milyon aytıp kestirip berem. Kestirip berem. Kredit nak. Apta kredit nak. Aha. Farkı yok. Başlangıçta kanca jetet? Başlangıçta 27 ketet eken. 27 milyon. Kaysı banktan? Kapitaldan. 5 yılga? 5 yılga. Aymay kancadan kep kalat? Aymay. Менде кагаз бар, 1 миллион кредит бар. Так, Капитал банктен 27 миллион кетет деп башлангычтан эки. 2020-нын Nexia 3-ү. Краскасы жок, 67 миң жүргөн деп турду. Кечинде чыгарып берди, мында кара. Ага. 27, 5 жылга 27 кетеди. Айына мына 3 миллион 700ден келет. 3 миллион 700ден келеди. 27 миллион жетет башлангычына. 5 жылга. Доллар менен алса да болот, 35 миллион кетет, бирок айына 1 миллион 400ден. Баса 35 төлөсө 1 миллион 400 айына келет. Арзан түшөт да, валюта менен алса. Ал телефон нече? 91-ден. 91 395 395 7902. 7902 сөйлөсө бересиңер. Так, 2020 жыл Spark. Канча жүргөн дейсиз? 56 000. 56 000 жүргөн экен. Так. Экинчи позиция го, э? Механика 2-ci pozisiya, metanı var, şekol poliklər var, içki görünüşlərimiz yaxşı yağdaydı, taza. Tak, kraska var mı? Kraska, radnoy. Radnoy kraska. 4 kapı menin patolog şümkü var. 4 kapı menin patologunda şümküsü var. Metanı var. Metanı var dedik. Kaç aytasız? 115 aytan. 115 milyon aytıp kestirip beremiz. Kredit nak. Takı yok. Basaj koya? Basaj koya. Kaçalara bir koyacaksın nakta? Sonu kete versin, kelsemiz. Yüzden şamalı kutuya veririz be. Yok orla odama. Söyleseyemiz. Söyleseyiz ya. Aha, kredit nak. Almastıratın karasatın. Avtomat spark bosa almastıramız. Avtomat spark bosa almastıramız. Taza bosa. Kayır maşın? Nöksükü. Nöksükü nömeresi neşi? 97. 97. 220. 220. 83-38. 83-38. Söyleseyiz veresiler. 2019 yılı eken. Металлик реңди Nexia 3. Машин полный родной дейт. Табылмайбыз ба краска издеп көрсөк болбу? Любой үстөгө кара берет. Любой үстөгө кара берет экенбиз. Неле кыршылган экен да, э? Эсеп болмайды. Родной го. Родной. Канча жүргөн? 109 000. 109 000 жүрүп турду. Метаны бар. Клапан ачылмады. Клапан ачылмады. Так. Ага. Метан шигол полик хаммасы бар. Görünüşler. Kaç aytasız? 110 milyon. 110 milyon bolsa berip beremin dedi. Yani 5 milyon kaçacak ne vardı? Yine bir 5 milyon kaçacak ne vardı? 110 kitap. 111 jamı, ne kadar olacak? Nakka. Nakka ya. Kitabın yeri 110 milyon dedi. Karatamayız. Ya ya. Kreditki veririz koyaq da kalacak. Кредитке анандай процент менен чыгарып берсе беремен да. Проценти менен үстүнө 110-дан косун карасам а. Ага. Кайрмасын? Нексти. Телефонуңуз иши? 99. 99 456. 456 4533. 4533 сөйлөсө бересиңер. Так, 23 кара центрдан сурап атканларга неге? Так, оптрап бар, американка бар. Неше миң дедиңиз пробегин? 24 000 жүрүп турду. Тонировкасы бар. Люк ге автомат коробка. 4-чү поколение метан. 24 000 жүргөн видеорегистратор, антирадар, шихол полиги, амми заты бар, тайм машина. Аласыз айди бересиңер. Медикал пульттары бар. Функция жок, бирок канча бакасы? 215. 215 миллион айтып алды. Келтиремиз го. Кредит нак. Басаш ку машина. Алмаштыратын вариантлар не? Жок. Тек накка дейді, пул керек болған. Телефонына қоя 97-220-81-88 деген нөмірге хабарласып, сөйлесіп көре бересіздер. 2019 жыл Nexia 3. Так, қанша жүрген? 123 000 жүрді. Краска деген жерлері? Капот пен крелде бар. Капот пенен ажанда крелде бар. Так, метан шихол полик. Әмесі бар, шиғоры көріміз.
Kaç eken bunun bakısı? Так, 115 миллион айтылып отырды. Пайгаз айтамыз. 10%дан болды капитал. Капитал 10%дан болды. Қанша кетеді? Маған ба? 25-30 миллион кетеді. 25-30 миллион ақша кетеді. Айына 2,5 миллион. 5 жылға ғой, а? 5 жылға ғой. Мхм. Нақ автокредит. Бартерім бар ма? Бартерім бар. Қандай машиналарға? Кобльдерге. Кобльдерге бартер қыламыз. Телефон? 90. 90-лық? 591. 591. 7447. 7447. Сөйлесе бересіздер. 2016 жыл. Жылы көнелеу жинтыра сорағаларға қандай екен бұның жағдайы? Жағдайы жақсы, краскарадной. Краскарадной? Майда жүйде алын. Майда жүйде қырылған жерлеріміз бар, е? Вампир өзгертілген емес? Жақсы, өзгертілген жоқ. Радной ғой, е? Радной. Қанша жүрді? 146. 146 мың жүріп тұрды машина. Машина расход шығармаймыз ба? Ә? Расход шығармаймыз ба машинаға? Жоқ, расход жоқ. Расходы жоқ дейді машина. Так, метаны бар. Мониторлар қойылған екен. 146 мың жүріп тұрды деген таблоларымыз. Механика қанша айтып отырсыз? 110-ға 110. Сәл қайтсақ нағыз және? 100 берсе 10-ына қарасам. Так, 100 миллион берсе 10 миллионына қарасам деп. Наққа 110 миллионға беріп жіберемін деп. Басқа вариантлар бар ма? Жоқ. Кредит тұрған жоқ қоймасын? Жоқ, ашық. Аха, қайырма машин? Нөксін. Телефоныңыз неше? 90. 90'lık? 735. 735. 97-75. 97-75. Söylese veresler. Tak 2018 yıl. İkinci pozisyon o maşın ya? İkinci pozisyon o. Ağa. Kaçı yürgün? 42. 42 mün. Radnoy Prabegi mi? Ağa. Köp yürmegim. Kaç değil mi? Yok. Taza o. Taza. Hı hı. 42 mün yürgün maşın dedi. Метан қойылған екен. Ішкі салонларымыз. Қанша дейсіз мұны? 110 айтып отырмын. 110 миллион айтып отырмыз. Келістіреміз ғой, а? Келістіреміз. Кейіннен кредит бар ма? Автокредитте де тұрды. Аха. 30-ды береді, оған келісеміз. 30-ды берсе, қаншадан төлеп отырсыз айына? Айына 2 миллион 800-ден төледім. 2 миллион 800-ден. 5 жыл қалдыңыз ғой, а? 5 жыл қалдым. 1 жыл төледіңіз бе? 6 ай төледім. 6 ай төленген, а? Наққа 110 айтып, самал келістіреміз. Самал 1-2 миллион түсеміз. 100-ді дөгіреклемей ме? Яқ, 100-ге болыңқырамайды. Болыңқырамайды, жоқарлауда. Қайырдың машина? Нөкістің машина. Нөкістің машина, телефонсыз неше? 99-лық. 99? 505. 505. 60-63. 60-63. Сөйлесіп көре бересіңдер. Метаны бар. Аха, саудасын берсін. Бірінші бөлімді осымен жұмақлаймыз. Құда қалесе, екінші бөлімде сіз сұраған машиналарды, бірінші бөлімде шықпаған машиналарды шығаруға әрекет қыламыз.